finally, Medak is back. Soccer player, rekam apa? Babul Medak YouTube channel soccer. Apun kau berusaha untuk sorry, aku tu boleh buat tunggal awam video karena takam rekam am. Orang ke, sinom. Adam perus tinggal na, Adam perus tinggal na, Adam perus tinggal na. Karena tak kangen sulah dua mari boh pada. Orang ke, video ni misalnya mana pun anda biasa kerja, please like, comment, share dan subscribe. Pernah dalam bintang siok kangen video sama start. Pula apa? And also press this bell icon. Orang ke, apa yang kelapa? Advance Happy Diwali. Pila hampila hampila, poson ketiga deh. Hampir bawa mem putai mapa ke agama aman dulu kesin kamu sanga. Orang kesepang dulu melangkan mipe. India sok top dancer tinjau niko. Aku sedih mai kemaru pe. Aku ada pencengnya mai. Kau ni mana golo? Mana ektang golo amine ada pet. Nulu positif apa lang deh. Underpen, jangia, sade, banian, emeloi je. Negatif pelak pelak ye. Lu pelak ye ada bulu kamera pun solih na. Gampang aja. Aduh tu ganama ye. Sem kalu pun tak. Anak kerem jang. Yore. Anak kerem kenji pun tak. Orang ke sem. Dumer gamusha, lompen pun tak. Anak kerem sade, ba jangia. Ada bulu. Eh bandel na. Ayo hobo de holoni. Ayo, aku kan yang balik dulu. Boleh. Soalnya mak sih nanti nampak sih macam mana. Alam itu. Soal jangan ada kahing osin soal jodoh ngapa ye? Komen bilang deh. Saya komen kiri sih mulu mak bo. Soal jodoh soal apa orang dulu. Thank you. Lidu lagi silang koi. Aina. Kenapa? Oh tuh. Kau. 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 Kau.